það að vera mjög skamver fyrirverðarna og, og þá kannski spyrur maður sig hvort að það sé ekki gott að, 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 að svona mikill viðbúnaður var allavega til staðar á því að þetta byrjar. Mm -hmm. Núna sjáum við myndir sem eru í beinni útsendingu, teiknar úr þyrlu e, yfir svæði þar sem að gís. E, þarna sjáum við að gossprungan e, er laung og strókarnir upp úr enni bísnaháir. Við höfum rætt við vísindamenn fyrir kvöld sem að lýsa þessu þannig að strókandir geti verið jafnveil alltaf 100 metra háir. Já, það verðist vera mjög stort og þetta sést líka mjög vel úr byggðuð. Við höfum þengið fjölmöngra myndir bæði frá Reykjanesbröðinni, Reykjanesbæ og, og líka bara úr Reykjavík. Þetta verðist sjást mjög vel. Uh, miklu betur eldur en síðasta góðast þar sá maður ekkert fyrir að maður var komin bara nánast alveg upp að því mm. þannig að það er svona að man segja mann kannski eitthvað um staðsetningun á því en menn tellja þetta sé þarna við í sund rúka gígar röðinni uh, það var kannski svona óttast því að þetta myndi vera uh, við hagafell sem er þá nær í raun og veru Grindavík en þetta verðist alltaf að vera þarna þeir mennir að þeir ekki komið með nákvæmar staðsendinga á þessu en það er talað um í Sundungagígaröðinni og þá í raun og veru þá norðan við Ja, Sundungagígaröðin likur hérna norð-nórð-austurja bell eh, af Grindavík. Já, en við veitum ekki nákvæmlega hversu laungsprungan er eða hversu langt hún nær. Nei, ymir, og þetta eru austan við Grindavíkuvegin eh, þannig að það eh, eh, innviðir, til dæmis uh, svartsengi, uh, eru við vendanlega þá ekki í bráðri hættum eða við þessa staðsendingu? Um, virðist ekki vera sko, en síðan náttúrulega veit maður aldrei hvað gerist, það geta alltaf að ofnast nýjar sprungur, við þekkjum það að þú eru fyrir gósum, en það geta að ofnast nýjar sprungur annar staðar uh, og síðan náttúrulega ef að ferða eftir hversu lengi þetta gós varir uh, hversu langt í raun raunu, og veri rauninu streymir og hvert. Akkurat,